Исятда чун атанва хуьруьн сурарин майдандал, инални са жуьре кӀвалахар тухунва, тухунвай кӀвалахрикай чна хуьруьн кавха Асамудин Алиевичикай хабар кьазва. Макьарин хуьр, хуьре авай сурар, им чун акъвазнава исятда инал. Чна исятда субботник тухвайди я, понедельник, и сурариз атана чи работникри ва хуьруьн агьалийри атана. Субботник вучиз лагьайтӀа чна сурар къене михьирна. Сурариз ина винел къерех тирвал исятда сурар гьана квез аквазвайвал, чна гранатдин къелемар акӀурна гьаналди, 15-20 къелем акӀуриз туна хуьруьн жемятди атана, инициативный группа авазва Рамазан халу, Эмир Гамзаев, КӀвенкӀвеваз, ва гьакӀни инал къецел чна исятда Бабаев Али лугьудай кас, гьада инал фейи йисузни кьве къелем акӀурайди чи патай, цӀини са къелем акӀур хьана. Гьана куьне инал шлангар кутуна яд гудайвал, гьелбетда, инал къубу алай туш чаз яд гудай, гьана шлангар кутуна насос качать ийиз яд гудайвал туькӀуьрнава. Чилик шлангар кутуна, чилик шлангар кутуна ина инал. Ахпа гьакӀни чна исятда хуьрериз, сурариз къаншарда фейи йисуз чна ина къелемар акӀурай, цӀини акӀур кьуна чна къелемар, элкъвена сетка тӀевирнава. Гьана инал чна шлангар кутунвай тир фейи йисуз, исятдани чна гьа ремонт кӀвалахар хъувунани, чи пландик мад са кӀвалах квазва исятда, и къубудин яд качатна, инал ёмкость эцигна 20 тонндин, гьа 20 тонндин ёмкость качать ийиз яд насосдалди, гьа яд гьа къелемризни ва сурар къенез къерехдай агъдал акӀурнавай къелемриз яд гудайвал. Чна и кӀвалахар и кар авуна. Только сурарин кӀвалахар исятда чна авунвайди. Халкьдин, агьалийрин куьмек гьихьтинди я и кӀвалахда, сурар михьна? Лагьана къвезва, лагьай ксар атайди, гьелбетда, чи сурар, чна гьар гила субботник лагьана, субботникдал михьизвай туш, чи сурар постоянно михьизвайди я. Ну, аваз ихьтин кӀвалахар хквезва исятда, коробкаяр, гробар гила абур, Аллагьди кьадарар я, гила гьабур чна исятда, если тухун хьайитӀани чна михьизва гьа гробар алай чкаяр, ва гьакӀни исятда очистка сурар чи полностью оградитьнавайди фейи йисуз чна, халкьдин пул кӀватӀна, халкьдин пулунихъ полностью михьинавайди сеткаяр, цӀийи сеткаяр яна. Къене сурарин исятда михьивал авазва. Ахпа чна контрольдик квазва, килигзавайди я, Эмир Гамзаев Рамазан халу килигзавайди я. Сур атӀудайла, сур атӀуз лагьанал, таза ихьтин материалар аваз, гьабурни кӀватӀ хъийиз чкайрал эцигдай чкаяр къалурнавайди я. А так исятда сурарин къайда исятда хуьруьн, Макьарин хуьре ва гьакӀ чи хуьр-хуьрелни авазва исятда къайдада. Ну, и карда хуьруьн общественностдин, хуьруьн агъсакъалрин советдин куьмекар гузва, заз чиз, жегьиларни кардик кутаз куьне? Жегьиларни къвезва, имам атайди я са неделядик, атана хьиз зун хьана чкадал, Рамазан халу постоянно сурара авайди я, инал алай Малаев Гьажимурад газрал кӀвалахзавайди я, къуншидал яшамишзавайди я. Ина инал фидайла, гьадан инициативадалди ина атӀуз чна сур, и сетка авайвал ина атӀуз, 4 метр рехъ тур лагьана адал кӀваларни кӀурайди я, вучиз лагьайтӀа гъавурда акьазва халкь лагьайла, сурар асфальтдихъ гислун паталди. Килигзавай ксар эхь, гьа касни килигзава, имам къвез килигзава, Рамазан халу килигзава, чун килигзава фидайла трассада. Ну, хуьруьн вилик ам я, гьикӀ лугьузва, чин лагьайтӀани жеда и сурар, всё равно кьейида авачир кӀвал авай туш, сувариз вири къвез килигзавайди я, михьивал авазва, вири къайда квазва исятда сурар. Эмирбеков Мавлудин хуьруьн агъсакъалрикай динэгьли язва. Мавлудин халу, и кӀвалахар хуьре физвай михьивилерин кӀвалахар эхиримжи вахтара са жуьре аквадай, виле кьадай хьтинбур хьиз. Куь фикирар и жигьетдай? Вузи михьивилин патахъай михьивал садаз хъвана жезвай туш. Гьар са хозяйстводи, гьар са хуьруьн кӀвале и атайла масталай я. Сад ичӀи хъуьтӀуьн хьанвайди. Та ибур вири са кӀвалахзавай бешер, хилер, ибур вири бушар чна хъана анухъди, абур цӀи ма ина виз акъудна михьини авай. Сада гизваз, сада гъаз вичи кьин кас гадарзава, сада зенар гузвай китӀа хъана хъийиз инал. Масталайдалай чкай ваг ам кьаз жезвач, если ваз жезвач. Къвезвайди советар, лугьузвайди са шумудра лагьана, алахъна, килигнавайди я хилер, михьибур, вири, винай къвезвай кьван, хъуьтӀуьн кван, тӀам вичин хуьлез михьиз гадарзава жемятди, са кӀани кьилез хуьзвач югъ. И куь кӀвалер вилик квай чка исятда квез экъечӀна, яни чка са къайдадиз гъиз? КӀвалер вилик квай чка, мисал, хьанвай чка, ва мустар фолда, ва им затан има михьи ифтар хъийиди я, за садки хквезва чна са кӀани, бульдозер кӀантӀа лагьана. Амма чаз дан, дан, церегъуьрдал михьи ян, цӀаяр кутанвайди я, хъанвайди, шаз хъаярди я, цӀи михьинвайди я, ма. МискӀинда и месэладай куьне ихтилатар физвани? МискӀинда лугьузвайди, ян, кӀвалин къене, вич мискӀиндин къене, вич хуьруьн къене, дуьз порядок тур, акур, къенин аял куьялдиз, дишегьлидиз лагь, икӀ мир лагьана, авайди мискӀиндин къене вучиз авач, авайди. Исятда чун и ЦӀийи Хинвар хуьруьн куьчеда авазва, улица Мира. И куьчедин агьалияр за фейи йисуз, 2016, 2015 лагьай йисуз чна инал тӀимил-шимил гравийяр вегьиз, и рехъ са къайдадиз гъиз алахъайди я. Исятда алай вахтунда проектно-сметная документация гьазур хьанва, 400 метрдиз ина атӀуз, икъара чна лагьай гьакӀ грейдер гъана, гравировать авун подрядный организацияр хьанва чун, куьче гравировать авуна чна, Аллагьди умуд кваз, заз чиз икъара 400 метр, сметадик кутуна чна 400 метр, чаз гьикӀ акъатайди авач, где-то са 90 000, 80 000, 90 000 дигана къимет акъатзава. Гравий гъана хьиз, ина атӀуз грейдерни гъана, грейдер хьайила раханва чун, грейдер гваз хозспособом, чна башламишна икъара, гьаваяр хъсанзамаз, ина атӀуз капитальный даказ рехъ ийида куьчедин. Гьуьрметлу тамашачияр, малум тирвал, чи районда эхиримжи варцара аваданламишунин субботник малумарнава. И кӀвалах чи хуьрера кьиле физвай гьалар чна мукьвал-мукьвал чи каналда раиж ийизва. Къе чун атанва Намакинский хуьруьн администрациядин сергьятдал ва ина кӀвалахар физвай гьаларихъ галаз куьнни танишарзава. Чун алай вахтунда хуьрел цӀар илитӀна хуьруьн кавха Асамудин Газиагьмедовни галаз хуьре тухванвай кӀвалахрик, чӀуру гьалда авай чкайриз килигна ва исятда къе чна фейи чкайра акурдан, такурдан нетижаяр кьазва. Сифте чун хуьруьн кьилихъ галай Къухмаздин кӀунтӀ алай майдандал хьана, гьанлай чаз акур кӀвалахрикай, авунвай, тамамарнавай кӀвалахрикай ва гьанлай явашди чун агъуз хуьр галай патахъ хкведа. Гаф гузва Асамудин Алиевич квез. Гьуьрметлу Макьарин хуьруьн жемят, гьуьрметлу район эгьлияр. Квез вирида чизвайвал, чна администрацияди планламишна, то есть мартдин вапра ва апрелдин вацра утвердитьна за график по санитарной очистке территории селения Новый Макачухрикент ва озеленению. Пландин бинедаллаз Гьар куьче-куьче, гьар куьче-куьче, гьар мягьле-мягьле чна башламишна 1 лагьай мартдилай къенин къалди ва давамар хъийиз исятда субботникар по санитарной очистке территории, и вуч лагьай гаф я, мусор кӀватӀна кӀанзава, са гъамламишунар, са гъамар михьиз. Виликдай чна са югъ-югъ определять тир, гила гьар са куьче-куьче, территорияр определятьна, ответственный работникар, гьам заместитель главы администрации, гьам работникар, гьар къуз почти чна будникара, выходнойра халкьарни желбна, чна исятда субботникар организовать авуна. Идалай гъейри, исятда гатфарин вахт я, сифтени-сифте халкьдиз кӀанзавайди хъвадай яд ва и дигидай яд я, салар, къелемар, яран вахтунда чаз чи вирида чизва къелемриз гана кӀанзавай чӀал, къацариз гана кӀанзавай чӀал, векьериз гана кӀанзавай чӀал. ГьакӀни сад лагьай мажбурнивиликай са мажбурни ама чин язва исятда къубуяр михьин. Чна январь вацра башламишна къенин къалди, февраль, март вацра 21 лагьай числадиз чна яран юкъуз къубудиз яд ахъайна. И къубуяр чаз исятда чӀехи къубу чи хуьруьз яд гузвай, исятда къвезвайди Гереханов совхоздин кӀаникай, мензил кьадар, протяжённость лагьайтӀа, 8 километр агакьна язва, гьана иниз къведалди, къвезвайди им Советский хуьруьн юкьвай агъадал. Ва 10 йисан къене и къубуяр михьинвай тушир, чна цӀи собственный вичин доходри жедай хозспособом экскаватор нанимать ийиз, ни Советский поворотдал башламишна, и хуьруьн кьилик агакьна исятда чна къубу михьина куьтягьна, 21 лагьай числадиз яд гана. Къубу михьиз чна исятда 1200 метр и межхозяйственный канал чи хсуси харжералди, исятда авачир пулар жагъурна, чна экскаватор наниматьна частный, ва гьакӀ вад райондин руководительни чаз куьмек гана, экскаватор акъудна чна, пулунин такьатарни гана, ва гьакӀни соляркаяр цаз чна исятда хуьруьз 21 лагьай мартдиз яд ахъайна. ГьакӀни чна и Чуьхвер хуьруьн кьилихъ галай къубу 200 метр гьана михьина, Арар рекьел лугьудай участок авай чаз, гьана арендатор участок аваз, гьана внутрихозяйственный канал лагьайди я, 2 километр агакьна чпи арендаторри пул кӀватӀна гьабур михьина, ва 200 метр гьана анал четин участок чна исятда наниматьна экскаватор частный, хозспособом чна гьа чкани михьина. Общий кьуртӀа чна 1400 метр агакьна чи собственный доходрал куьмекдалди чна наниматьна хьиз хозспособом чна къубуяр михьина, исятда халкьдиз яд гана. Ва гьакӀни авани кафе Неаполь лугьудай чка асфальт къерехдай аквазвайди, гьа кӀаник квай къубу авайди гьана, шлюзалай виликдай. Гьа шлюзар амай тушир, чна гьа чка четиндиз гьар сеферда яд хаз агъа кӀаник патай къубудиз авахьиз акурди, чна гьанал са железобетонный трубани вегьена, сотка диаметр где-то къимет адан, где-то 15-20 агъзур пул я. Гьа чкани исятда чна щит туна хьиз гьана, кьвед-пуд патахъ яд физвай чка я, арендаторриз, хуьруьз, кӀаник квай, гьа чкани туькӀуьрна чна алай вахтунда, исятда цин патахъай са гъвечӀи кӀвалахар амазма чна хуьруьн кьилихъ исятда михьи хъийида. Ахпа чна исятда алай вахтунда гьа чкаяр михьи хъийида къе-пака, халкьдиз чна 21 лагьай мартдиз яран юкъуз яд ахъайна, исятда вири довольный язва цин патахъай, вири точкайра исятда гьам Чуьхвер хуьрел, гьам Макьарал исятда целди чна таъминарна. Яраз яд гун халкьдиз хъсан лишан я. И къубуйрин патахъай лагьайтӀа, гьа месэла ава исятда. Турбаяр исятда чна гьалай гъейри исятда чи пландик квазва чна исятда центральный куьчеда, Валентин Эмиров чкада почтадин вини патал чна исятда накь анал яд цӀийиз атайла, гьелбетда, кьве вад-пуд вад йисан хуьре яд авачиз, халкь гила гьикьван лагьайтӀани гъавурда кьазва, абур гъавурда кьазва, мусорар авазва, ана баклашкаяр гьат хьана, атана хьи йифиз, атана хьиз, сиве гьат хьана алахьна акур чна турбаярни хкудна гьанал са машин, кьве машин гравийни, гьа чкани полировка авуна, пландик квай кӀвалахар гзаф авазва, инал исятда по улице Ленина, исятда центральный магазин къвалав исятда турбаяр заказ гана чна, асбестцемент турбаяр падна токариз кутаз кӀанзава. Гьар йисуз чна гьа кӀвалах давамарзавайди, гьар са куьчеда четин чкайра турба кутаз, лотокар кутаз, гьа кӀвалахни исятда Аллагьди гайитӀа, гьа кӀвалахни чна давамар хъийида. И субботникрихъ лагьайтӀа, исятда чна исятда планламишна гьар юкъуз даже чна са югъни авай туш будни йикъар, ответственный работникар авунва, и ЖКХ-дин работникарни авачир кьве кас, ва гьакӀни агьалийри чпи кӀвалин вилик квай чкаяр исятда михьизва, идалай гъейри чна ана авнел по улице Ленина, федеральный трасса къерехдай авнел 10 къелем исятда акӀурна, гьанал ограждениярни авуна авазва, исятда Аллагьди гайитӀа чна и выходнойриз ана сеткани обводитьда, малар ана тун паталди. Ва гьакӀни администрация гьаятдин чна школадин виликай чкада исятда кьуранвай къелемар гьа чкайрани акӀур хъувуна, и школадин виликай физ алей хьтин дунвай чна фейи йисуз, гьана са кьуд-вад къелем кьуранвай, гьанани къелемар акӀур хъувуна. Ва гьакӀни исятда алай вахтунда озеленение патахъай чна гьа и администрация гьаятдини къелемар акӀурна, исятда кьуд-вад къелем, исятда субботникдихъ галаз санал и работникри ва гьакӀа инал къуншийри атана чпи кӀвалин виликай михьиз давамар хъийиз исятда. И къелемрикай рахадайла зи фикирдиз къвезва школадин патав гвай, школадиз къвезвай рекье цагъамри кьунвай участок, гьам куьне гъиле мус кьадайвал, гьихьтин фикир? Ам гила ана винел гьар йисуз михьизвайди чна, ана гила единственный ана частник, индивидуальный вичи иесиди ана винел забор янва. Забор авайла гила анал я цагъам дергесдал яз жезвач, ам пуна кьенвай цагъамар я. Гьабур чна закатардалди фейи йисузни наниматна са кас гана вичин къимет гьакъи, гьана винел ам забордин къене авай чка я. Гила гьа чка Аллагьди гайитӀа чна, ахьтин кер цагъамар туш, абур куьлуь цагъамар я, гьабур я дувулар хкудиз жезвач ана, допустим, дувулар хкудиз алахъда чуьцӀи Аллагьди гайитӀа, гьабур обрезкадай секатордалди, гьабур чна кьуна са кас, я работник чи кахадин, я садаз попроситьна хьиз ана агъдал михьийда, обелиск чна михьинвайди полностью исятда, обелискдин къвалав гвай чкаяр, вири обрезкаяр, вири цагъамда мишнавай чкаяр михьивилелди авуна хьиз, гьам адахъ галаз продолжение гьана адал, кягъзач физически хуьр чӀехи язва, исятда гьар юкъуз, чна лагьана, дихьне за выступлениедани, са къуз, кьве къуз субботниквал охват жезвач, гила чна планламишнава, гьар са куьче кьилди-кьилди, допустим, отрезок метров 100, 150 метров отрезок михьина хьиз, гьа чка куьтягьна, ахпа следующий юкъуз михьи чка, гьада эффективность гзаф жезва, кӀвале иесияр авачир ксар ава исятда, допустим, иесияр авачир патарал Москвадиз фенвайбур ава, кьуд-вад кӀвалер ава по федеральной трассе, гьабур авачир ксар чун мажбурни чна михьиниз. А так халкьар чебни къвезва, чпин михьизва. Чаз аквазва шегьрерикай къерехар михьи хьанвайди, михьивилер физвайди, исятда худда. Идахъ галаз сад хьиз, цӀийиз арадал атанвай микрорайонар, цӀийи ихьтин мягьлеяр аваз, гьанани гзаф месэлаяр ава. Хуьр гьелбетда чӀехи хьанва. Эхиримжи 80 са гафуналди, цӀийиз хьанвай мягьлеяр авазва, къвер-къвер гьар йисуз чи хуьре, гьар юкъуз, гьар йисуз чна 2000, 2500 площадь, им вуч лагьай гаф я, 10 кӀвалер, муьжуьд кӀвалер, цӀийи кӀвалер эциг хъийизва, цӀийиз хьанвай чкайра. Гьелбетда, четинвилер ибур ата 90 годриз чилер гана, исятда чал гьалт хьанва, гьаниз куьчейриз гравийяр тухун, гьаниз куьчейриз эквер тухун, газар тухун ва гьакӀни халкьди исятда требованияр, требовать чилер гана хьиз ина, 1000-дал виниз, 1200-дал чилер хьанва, гьа вадида, в то время вахтунда авунвай кӀвалахар, абур чи хивез ават хьанва, ну, чун гьукумат кӀвалах алай ксар я, чун муниципалитет, чаз исятда на сегодняшний день чаз по линии Дагэнерго газар тӀимил-шимилар тухванатӀани, по программе, исятда чаз за 10 йис я кӀвалахиз, допустим, заз по линии Дагэнерго гьукуматдай чаз са куьмекни хьайи туш, чна гьар йисуз, зун хьайила кьулухъ вад трансформатор эцигнава, исятда гьар йисуз за жедайвал бюджетдиз килигна, кутун планламишна, сметадик кутуна, исятда чна планламишнава, анал цӀийиз хьанвай посёлокда Абдулбари Махмудован куьче авайди я, гьикӀ лугьузва ихьтин, кӀарасра кӀвални хьиз, технический условияр, требованияр соблюдать тавуна халкьди чпи-чпи харжирал тухванвайди ятӀа, 90 годриз эквер, ахпа 91-й годдиз гьакӀ чилер ганвай чилер я, вучиз зун гьа микрорайонда яшамиш жезвайди я. Ну, чна исятда проектар, сметаяр авуна, чна иниз 200 метрдиз, Аллагьди гайитӀа, железобетонный столбарни хканва, документация гьазур хьанва, и вацра са неделяда Аллагьди гайитӀа чна гьаниз эквер тухуз, тухвана завершатьда. Ахпа гьалан гъейри, Чуьхверхуьруьз хьанвай цӀийи посёлок авайди я, Душлулда, атӀа кьиле авайди Чуьхверхуьруьн. Гьаниз 50 кӀвалер хьанва гьана, гьанани гьа икӀ самополный тухванвайди чпи-чпиз газар, эквер. Гьана чи уважаемый Гьамидуллагь Исмаилович Магомедов, депутат чи Народного собраниядин, спонсорский помощь гзафни кьве трансформатор, сад гъана КӀахцугърихуьруьз, 160 киловаттдин, садни и чи Чуьхверхуьруьз, вуч хайи хуьруьз акурди, гьана четин гьалда аваз акурди, гьана са трансформаторди куьмекни гъана хкана за Махачкъаладиз фена, гьа трансформаторни эвиднава. Чна исятда проектно-сметная документация авуна, гьана атӀуз 600 метров мензил ава, протяжённость, высокое напряжение линия тухун кӀанзава. Гьа документар гьазурайла чна, Аллагьдин умуд кваз, чна гьа кӀвалахни цӀи завершатьда. Ва гьакӀни куьчейриз гравий вегьена кӀанзава. А кӀаник квай куьче цӀийи хьанвай посёлок чи гьа патал улица Мира, лап четин гьалда ава, гьанани цӀийи кӀвалер хьанва, хуьрер хьанва, уже школадиз аялар физва, даже обращение хьайиди президентдизни, 2016 годдиз, 2015 годдиз гьана яшамиш жезвай аялри чпиз, даже минуя муниципалитет, администрация, пред Путиназ электронный почтадай квез чиз исятда ихьтин возможностар аватӀа, обращение хьайиди чпи куьчейри кьарава лагьана, чна исятда чаз бюджетда вири кӀвалахар амукьайла жезвайди миллион 400, миллион 500 агъзур пул я. Чна исятда гьа чкани, гьа куьчедиз, улица Мирадизни 400 метрдиз протяжённости исятда проектно-сметная документация авуна. Аллагьди куь умуд кваз чна гьа чкада исятда санал, гьа экверни гьанал в течение 10-15 дней гъиле кьуна хьиз, чна гьа кӀвалахни завершать ийида. Идалай гъейри исятда вилик квай месэлаяр, гзаф месэлаяр ква. Ну, плановый къайдада гьар вацра са кӀвалах, кьве кӀвалах хьиз алатдач. Исятда чаз Дагъустанда 2016 годдиз утвердитьнавай программа, муниципальных инициативадин программа авазва. Гьа программадиз чун исятда заявкаяр кхьена чна гьатнава, Министерство экономикидиз заявкаяр подаватьнава по завершению мини-футбольного поля селения Новая Мака. То есть 2015 лагьай йисуз, 15 лагьай йисуз за ана са определённый харжер авуна, собственный доходрикай, гьар йисуз тӀимил-тӀимил ийиз, хуьруьн центрдал за абур авурди я, проектно-сметная документация авуна, мини-футбольный поле башламишайди я, и пулунин такьатар авачиз акурди бюджетда чаз, за гаф фейи йисуз, 16 лагьай йисуз ам завершать ийиз хьайи туш. Исятда за гьа программада участвовать ийизва, до 1 апреля чна, Аллагьдин умуд кваз, чна гьа документар, проектно-сметная документация, госэкспертиза проходить хьана хьиз, гьана участвовать ийизва, гьана конкурсная комиссия авайди, конкурсная комиссия председатель министр экономики, гьада оценка гуз гьана комиссияди баллар, вичи шкала ава, баллар, низ баллар гзаф хьайитӀа, гьа баллар хьайила, значит, конкурс комиссияди чаз ана софинансироваться, то есть почти 70-60% завершить авун кӀвалахар гьа Министерство экономикади ахъайзава, амма абур чна жагъун кӀанзава спонсорар, хуьруьн къене гила индивидуальный предпринимателар, частникар ва гьакӀни местный бюджетдай чна определённый кьадар пул кутуна, чна гьа чка цӀи, Аллагьди гайитӀа, зулухъди гьа чка завершать лагьана умуд ийизва. Спонсоррин патахъай куьне лагьайла, гзаф хуьрера чаз аквазва Кьасумхуьруьн зонада, СтӀалрин зонада гзаф спонсорар ава, гьабуруз гзаф ихьтин пул квай варлу инсанар ава. И зонада гьикӀ я? Спонсорар лагьайтӀа, гила чна дуьз лагьайтӀа, ихьтин официально чун обращаться хьайи туш, куьмек це лагьана. Ну, чи хуьруьн къене гила чаз чизвайвал исятда администрация вилик квай и асфальт цанвай рехъ чи Дербентда уважаемый Гамзаев Тельман Гамзаевича Тевфида чӀехида цайиди я касди куьче, гьам мискӀиндин къведалди почти 400 метр мензил аваз вичи харжидалди, вуч хуьре яшамиш хьаначтӀани, вичи ери бине и хуьряй, КуркӀур хуьряй зун ама, а касди вичи харжидалди миллиондал виниз пул расходна гьавайди я, и куьче асфальт цана. А касди гьавани сурариз входной кьве варар, гьа кас вичи авурди я, гьанал эцигай булах касди эцигайди я, маса куьмекарни ийизвайди я, гьанал насос эцигна сурариз акъуддай. И кӀвалахар ийизвайди касди. Ахпа дуьз лагьайтӀа, чун обращаться хьанвач гьелелиг, но и йикъара чун обращаться жеда спонсорар гила хуьре ихьтин пул квай, патарал кӀвалахзавай ксар авачиз авач. Чна исятда обращаться хьана гьабуруни, заз чиз, устно, абур гудай ксар, куьмек гудай ксар лагьанва, заз конкретно арадал къведалди ам тӀвар кьаз кӀанзавач. Чна гьа непосредственно касди вичи документально атана хьиз, вичи кхьена заявка, эхь, за ихь куьмек гун лагьана, гарантийный письмо гана, гьаниз документар представить авуна чна официально оформить авуна вири гарантийный письмояр, спонсорлай гьакӀ гафаралди ва пака чна гьа проект, вот, муниципальный инициативадин арада гьатайла, ам гарантийный письмо гьам предпринимательди, гьам спонсорди, гьам физический лицоди, гьам юридический лицоди, вирида документар са гафуналди проектно-сметная документация вири представить авурла, гьам завершатьдайвал. Яни определённый кьадар пул ахъайна, гьам акъваз жедайвал, гьа объект ускоренным темпом в течение одного-двух месяцев завершатьни хьиз, и рапортоватьдайвал действительно, вот, целевое назначение чна хьайи пул, чна икӀ совместно къайдада вири куьтягьна лагьана хьиз, гьа программа, гьахьтин программа ийизва, умуд ийизва, эхь, жедайди спонсорар, эхь, исятда тӀвар кьаз жедач за, хьайила чна абур афишировать ийида. Гьабурун куьмекдалдини, Аллагьдин куьмекдалдини заз умуд кутаз кӀан чи аялри цӀи мини-футбольный поледал хуьруьн ачух турнир тухудайди. Эхь, гьадалай гъейри чаз аквазвайвал исятда администрация здание чна, гьа, зун хьайила кьулухъ, допустим, санал чаз ремонт ийиз хьаначтӀани, капитальный лагьайтӀа жедай за гьа исятда, чун ацукьнавай кабинет исятда полностью пол, потолок, крыша, электрооборудование, паровое отопление, мебель, вири исятда къецелай штукатурка ийиз куз устӀарар акуна исятда, полностью за исятда Аллагь гайи цӀи полностью михьиз завершать авунва, и чка атайла хуьруьн чин ийизва, атайла патай мугьманар къвезва, квез аквазва гьихьтин къайдада авай тиртӀа, полностью завершать ийиз цӀи исятда Аллагь гайитӀа, гьар йисуз жедай са 50 тысяч, 70 тысяч кутаз цӀи видиз гъанва чна, Аллагьди са кӀвалахар ийиз. Аферин, Гьусамудин Алиевич, аквазва кӀвалахар тухузвайди. Са ихьтин еке важиблу месэла мад рикӀел хкиз кӀанзава, чун Къухмазди КӀунтӀвал хкаж хьайила, гьанал элкъвена зир-зибил гадарзава, чаз чизва гьам хуьруьн администрациядин мулкарик акат тийизвайди, скотопрогондин участок я лугьузва. Идалай гъейри мад са месэла, рекьера авай маларин месэлани. И месэлани са чи районда хьиз вири гьукуматдани четин месэлайрикай сад я. Вуч ийизва, гьихьтин фикирар ава гьялан патал? Зир-зибилдин патахъай чаз чизва проблема, исятда са зи хуьруьн проблема туш, вообще и райондин, республикадин ва гьакӀни чи российский гьукуматда авай проблема я, и полиэтиленовый мешок ва ихьтин пластиковый бутылка акъатай кьулухъ, гьа проблема чаз утилизироваться, чаз гьабур халкь исятда вообще лап чӀур хьанва. Культура, менталитет чун исятда лап исятда а дережадик агакьнавач, маса гьукуматри хьиз, европейский гьукуматри хьиз. Чна исятда гьа графикдалди чна мусор хуьряй вывозитьзавайди я, машин, частный машин аренда кутӀун чна договор адахъ галаз. А территория патахъай лагьайтӀа, гьа чкани чна вахт хьайила гила последний вахтара чна аялар желб хьур туш, чна исятда чи работникар физ ва гьакӀни агьалияр физ гьа чкаяр михьайди я, но ахъазай рекьер я, чна экскаваторни риман рекьерни галай шумуд сефер ана тӀуз физвай. Чна анал трафаретарни янавайди я, свалка мусора запрещена, йифиз къвез вегьезва, къула гвай хуьрерай вегьезва. А квез акуна консервный заводдал физ рехъ агалнавай экскаватордалди, гьа рекьиз, гьа асфальтдай атана, вегьена гьаниз мешок, мусор, пакет гадарзава. Постоянно кӀвалах проблема номер один я, не то что чи хуьруьз, заз чиз, вири хуьрериз, гьа райондиз, республикадиз, гьа зир-зибилдикай гьа чкаяр вилик пад кьун сакӀани кьаз жезвач. Къекъвезвайди чун, исятда недавно экскаватор тухвана гьанал за, фена гадарнавай мусор, яма эгъуьнна ликвидироватьнавайди я, яна машиндиз тухвана мусор авай чкадиз гадарнавайди я, мусор авай чаз вини Кьасумхуьрел ракъурзавай вахтара исятда договор авайди я абурухъ галазди. Лап четин вопрос я, вилик пад кьаз, лап четин, даже правоохранитель ага привлекать жезвайди, йифиз къвез, юкъуз вегьезвач, йифиз къвез, даже анал кьве кас акъузарнавайди исятда, даже чун мажбурна жез, йифиз даже дежурствует работникриз лагьайди за, гадаяр гьар йифиз жезва, возможность аваз хьайитӀа, акъвазиз гьанал, килигиз са кас кьве хьиз жерме авун кӀанда, кьаз кӀанда, разъяснительный работа тухвана кӀанда. А так чун алахъзава, михьиз а чкаяр. Маларин. Малар патахъай хуьре нехир авазвайди я, нехир ба инал алай Мирзоев Гьажи лугьудай кас я, гьа хуьр заз чидай кьулухъ 15-20 йис я кас нехирдик физвайди я. Хуьре исятда за хабар кьурла, 60-70 мал лугьуз нехирдиз акъудзавайди, амай халкьари, агъа патара, къерехра авай ксари нехирдиз акъудзавач, мажбурна жез чаз исятда полномочияр ганва, чна са разъяснительный кӀвалах тухвана 1 апрелдиз нехир акъудзавайди я и пата, Палас шум галай пата. Исятда гьа агъа цӀийиз хьанвай посёлокда четинвилерни ава, дуьз лагьайтӀа, федеральный трассадилай гъиз четин жез исятда, рехъ амачхъидай исятда, огражденияр авуна. Ахпа всё равно чна выход из положения жагъурда, чна исятда малар нехирдиз акъудзавайбур жерме штрафриз башламишда. А чкаяр чаз исятда хуьдай чка авазва, тӀа патахъ, вирер галай патахъ шум территория авазвайди я, нехир ба авазва, исятда халкьарихъ галаз тухвана кӀвалах разъяснительный собраниедалди гьикӀ лугьуда лагьана хьи, чна тун работникар куьчейра, авуна списокар, чна гьа кӀвалахни вилик пад кьаз башламишда. Чухсагъул, Самудин Алиевич, зи рикӀел хквез, са варз вилик инал куьне хуьруьн жемятдин депутатрин вилик куь отчёт гана. Гьанал месэлаяр, хуьруьн месэлаяр, виликиз акъвазнавай месэлайрик яз, дигидай цин, хъвадай цин месэлаяр, экверин месэлаяр квазвай куьне инал са гзаф паяриз, лагьай жеда, саки вири арадал атанвай суалриз жавабар гана. И са суал, хъвадай цин месэла гьикӀ я, виринра четинзавай, чаз чизва, авани ахьтин Хъвадай цин патахъайни гила хъуьтӀуьз чаз ахьтин проблема авач, хъуьтӀуьз лагьай проблема лагьайла, гила хуьруьн къене хуьр чӀехи хьана, хуьре 5500 лагьай инсанар авазва. 1050 кӀвал ава исятда, официально исятда вводитьна программадиз, Чуьхверхуьрел 173 кӀвал, амай кӀвалер Макьарал, исятда улицаяр ганва, адресар ганва, вири вводитьна, 1050 кӀвал ава исятда Макьарин хуьре, Чуьхверхуьруьн кваз. Гьелбетда, четин вопросрикай са месэла я гьа месэла, хъвадай цал таъминарун. Хуьруьн къене авай капитальный исятда водопроводный линия 67-й, 66-й годаз гъанвайди я. Гьа проектарни гьа авайди авунвайди я, атӀа скважинадай качатна, гьа яд некачественный яз акурди авайди, ахъаяй туш линияриз, гьа линияр амазмайди исятда. Гьелбетда, глубинадай гъанвайди метр 20, метр 30. Гъанвай линияр исятда чиле авайди я, кутӀанва михьиз, муьрхъуь кьунва, почти шумуд йис жезва, 60, 37, уже 45, 50 йис хьана уже почти, а жезвачни? 45 йис агакьна исятда, вири куьгьне хьанвайди я. ЦӀийиз хьанвай куьчейриз чна совместно за куьмек гайи чкаяр ава, чпи частный тухвай чкаяр ава, водопровод линияр тухванва. ХъуьтӀуьн вахтунда ахьтин дебет води вини Советский хуьруьн кьилихъай виниз къвезвайди, совхоз Герейхан, мад чи гьа къубуйни гьанал къвезвайди я, водопровод гьанай къвезвайди я. Гьа хуьрел гьа водопроводдик экечӀна исятда, анал алай цӀийиз хьанвай Мамрачрин хуьр, чӀехи половина. Авазва иса инал алай самовольный врезкаяр авунва Советскийдин хуьре, цӀийиз хьанвай патанай агъадалди. Ахпа ана сотка труба къачуна гьа водопроводди яд тухунва Эминхуьруьз. Ахпа конечный точкадиз ДуркӀушар ва гьакӀни гьа водопроводди 200 диаметр трубаяр къвезвайди ана агъадалди. И почти 8 километрдиз гзаф мензил я гьана агъадал. И чи хуьр, КӀунтӀвалай хуьр язва, гьа хуьре гьа водопровод трубади обеспечить чаз яд, питьевой, чаз яд къвезвай чка авай туш, скважинаяр яни хуьряй КӀунтӀвалай хуьре скважина яд акъатзавай туш. Четин месэла, кса месэлаяр я, но тем не менее чна хъуьтӀуьз исятда, яд хъуьтӀуьз авазва исятда, гатуз, гатфариз башламишна исятда, уже чун фена булахриз килигайди я, ана са прорыв аваз накь вилик юкъуз работникар ракъурна, са кое-как чна устранить авурди я, накьвай вилик юкъуз, ракъурна экскаватор, ракъурна машин, ракъурна церал алай кас, фена гьа чка ремонт авуна хтайди я, чаз анал работник ава са хуьряй куьмек гузвайди я, Абдуллагь лугьуз. Чан сагъ хьуй, вичин Микиферова чи кас я. Гьада чаз сразу гьана районда чил гвайди, гьадаз хабарзавайди прорыв хьайила. Гьелбетда, четин месэла, кса месэла гьа водопровод ядни обеспечить авун. Ну, исятда алай вахтунда дебет вацӀай вичи булахдай яд тӀимил хьанва. Ну, къвезва чи исятда, авачир чкайрани ава тӀимил чими, ну, основной хуьруьн къене яд авазва. Ну, гатуз лап четин месэла, кса месэла я, яд ама. Самовольный врезкаяр хьанва Магарамкентский районди, атӀуз агакьзавач, чун атӀа-атӀана фена галкӀур хъийизва, гьа ихьтин проблема аваз хуьруьн къене. Чухсагъул, Самудин Алиевич, чаз аквазва дугъриданни куь кӀвалахдин яцӀа чи агьалийрин гьар йикъан дердидин гуьгъуьна авайди, агьалийрин, заз чиз, и кӀвалах дуьз къайдада аннамишзава. Къуй куь вилик квай месэлаяр атӀа кьилиз акъатрай, къуй абур гьалдай къуватар квез Аллагьди гурай. Куь сагъвилер гуй. Сагърай.